Lamalap, onganaglen gosta kewa, ke kaisinge, klo ke aslo wosan intunin na ke taganila shoye ka indututin gastan gada, uya ke pesinge ke background na, tawalipan na kataka pingana len in wiko was kamalutut man yam dash misinge ka ke kaisil leninge. Anako sitaan misinge kataka in sam kun na ke som era tailosin mattamak lut go and make disciples ashkemetos up the long lalkush fasingalan kosh ke longul pangan malutut ma kat matayang nagekilen misinge ya nangama ko swin wi kat ke
week na phone siya ko siya dipselata na kataka kadin gan wipe akalemila ash malutut mas ke week misingia ash listen em stolu pangakomen nan tangalye ki dutilas ke week singe pa da akfashia ki pelane dawi ki senri ka finden ki senri school lagi matolu makadin kain tangalye ngen malesin names ngay siyak na kayan ba masimit ngan fak mo identify characteristics of generosity ngakumin kay nakalin ye ka akalim ye o ye ma akademikas nga generosity komesang kensiyon kasha in kasha matwiyasha na kilesin emsimit ngan highlight si matakakian tako highlight ya ke dutilal Paul kileta aklola na sinmet koren saptal kur fastolu na kaya elda galikiye highlight si mail ke sham kingan ke lesin em saklo singan ngako minakataya na ke context sima ke Paul el sham kin na ke financial collection singa kasha si man rekla na sin matlalal fung ifinan Jerusalem na oyangan inta na si kom el sham kun pe na ke finna na ke church Gentiles kalan mit peken nge first century na ke oyen sang lalusan masyak tuluan bang ako min ka nakalimi ke sin kenek mga kum ka nakalimi pela mga kumak fast chef ka na ke oye si masam kunjak na ke generosity nge ka lash ka ganyan ka so mga kum askya na ke liet and band na naklash na ki naman yung dasha. Nashtagan pangan lesinem stoluma sham kunya ka. May lutut ke week na phone singe. Elta ka wipe malutut siya singe. Kaya pa si maita ka na si kuma pa. Kadine tala ka singe generosity ya. El sikya ke slagan top sila kom na ke kalayang bakit na gat na si koma. Nara kita ko matawag pa na kimande ora katrela front load si. Front load si ngayon pa in kain ko ikoya malutut si ma sham kunyak na ke Henry schoolan ngayon. Na ke front load si ngayon aksafiyak lakat matawag pa na kimande ya. Instrument na ke malakay sapta tolu fasit ka rin nga luo. Main siya wo na silo siya esang. Esang singan pa kapsriyak na ke generosity singan. Napakat ko na ke oye simang siyak sita pa singayon. Sin Levites nga na. Tako ke len singalit ko ke pepuri tustean sang yokli mafal. Ke kasha maurekani insang kasha ininamasha. Takata yoklele na ke ininamasha. Nara muisil fola de lokun. Pasharam ke Exodus ton molon gosh fastu na ke itkosh. Kataka pasharam kun na ke Sam ungol itkosh. Ke oyasima lela oyalan ka dinetaya. Na panang ma na kayo malorela. Dawakel pape prem. Tafula na ki taliksinata nga Isaac. Oye ba na siya Jacob. Grandson sinata nga. Blessing smiler na siya Lusan. Na in multiply ba na ki pusindalik na taltalon. Wina kain siya umasang karangan na Lusan. Ilosin mo kain fact kaginakalimye. Wala na lala. Nakatli sikyak mga sin patriarchs nga. Papatamanan Israel. Na ora, kimaluto chingi fas na meta. Udaka peka hindi na ki kasalan kat na sin kasi sipe
met mapuslema ilsang na si nganlal sang kyasalal na si matan fe siya ngayon ka nakulin la ilkat na kasi kat na lalmit mo si laspel na gawa na fin pa naki somlal los milos akwagi finani chepe falene Belgium Moses yılda kana kipet siyagat kandila metgi bena boye patati fel Joseph nara kedale kuyangan tako in kalem sin matan fel siyangan la syakat singe nara tatafla mangan gel Moses as the deliverer mandaka ushalos taliki tong lalos finani chapan kaditala ashikasak singelo rekle masafla sepa unsi siyain enwakle mangan akkalemikalan gat inatay yakil Exodus lalosan los tifokle pakaditamo encampment la dalanat ke ensi siya wangan endel shudba kan gang na we siya Red Sea pa on and chima in the back their back is against the wall au koke los ke pelsingen the kasilan gat nge isang sil Moses gan shalik miasha inatay yakil kanin mange patta kakatay yakil ne ke pelsima del utsak paitla na ke inuchak ke ferino layanga utsak lalosan ke land of milk and honey Sidi semet madalsyun nga Jericho kalan ka traken yepe inatay yakil kain no yenge pana somne finne na ke shoa kalem gel Daniel kalem begel kawak tolulal nge Meshach Shadrach Abednego ingan sisiyang Daniel na gelafin leon si tingal nga liel ingan itiak yang daliktolo nga nake-furnace nge wuryak pelit kosh awangan masikyak na sielos in kalem ge katsinge na paina nga rataka na siyespe na New Testament siya pakadetaka na kemsinge Paul in the Planet Church nge pasom na ke-sham-sham ke may sang makatsaman nge ay laide ki luo koren taga sham-sham kunyak yok mataga akademiyak ki malutut sima nga fak mo ay laide ki saptal kus pastolun ki yasinge sang singen da ki luo koren saptal kus falene ki saptaya siya pakat taga sham-sham kun fong aksafi fong na ki fosya kon kosan na ki fosingal mi kosa narin oye pe na makatil orek makanal Paul intilo ko na church ein ka nakalemi kalal in welal kel sikyang na sil kat kalem ke mata ko ki oye si malta kan kalyemit Christine ngaya nganlan ka tutyak na yorol na panang ara malutut misenge ta kape epet echepe na hikle na ke Great Commission siyenge mata malutut ngayon mata tapan ka singen ta ka ke orek masifas algusan mayen pange masimasang ka na silos metigilos kain akfashurek malangata na payata ka na siyesh la ka singe katil sang na fellow singain fastnamet nguiguke mamalutu tasha ta ka kem singe ka sige kastal nge pakushay online ministry kattaka inwiko usken sam ke na panangara ke wiksingal dolun kisingal akor somla ngama ko usli
major shift 심하시기야 마다가 갔다가 예능잉어 마담을 리바넬 우시에나 시시 데소니가 삽달메가 퍼스동을 돌 가린 카인다가 리라 에퍼거 마싱에 인가인 이닥라 section akluo 시갱 mayen kita tabernacle siya ma replika siya ang sang rela temple la Solomon oye peke temple siya penangan ma destroy ya ki syuda masaya kya siya Zerubbabel ma papena at the cradle the should be renovated yeah nakanaw siya lagi 70 AD tabernacle singan lomnuk singan siya yes itu kunda de voklagyan itya pa de lokya makatel sang nara section singan ask section dolu aske na kirsaman nage sitestoniga mga flusye kasi porak pianga ko siya liya na section dolu kaya nga masamram ke karangan manuwos nage spirit non-gawos nage soul manuwos nage body napakos liya pianga spirit soul and body na soul singan pa idakle pangan ma revelation si may dakyang sel tamalipanin kisensiyakkin nakat fast na metta na pakum dati pangan mo kayo na masing mana yok si pa idakle nga ling si pa na nga mam dakya 2002 nga dakta Geo Valiki Convinli na ke rom singal dolu fa singal dolu kasta ka patol si pa rik maganya kaske kaspe kengan horror elon len tepik o yesima tena falin gandi kiegi pe kasan gata asham ngasum na keda na itakle pengon ke na mange te kana shirki katta ka fa kasan gata la eno na kanin point out mange nara kadakile na klafin bam to ke 2002 fashion ngasi fan ang amtawek taga full time ko landsap ke 2000 fashion ni ye tarian afin de yam singia katorek magan product sima irelik may takle kastan gat ke takle cheeses ligi nakatfinnan kata no katfinak fashima cheesil wangen ligi nakadenan ka ke kasing a life without Jesus is a life wasted na panang mana yok shipesi ke damlipan it point out masing dari ngaut kin genex ko siya yung anda ko when malan ka ata kumkan verify rek maganda pa pala na ke na panang ara tagata na ngasom diyan na ke article of furniture it koshke tabernacle tolu ashke inner court pasol si may daklangan natagada na showbread singe wangin le kung kandi ke gospel of John mange na phone articles ke gospel of John idakle golden candlestick it koshge na idakle be altar of incense mange ka tishak na kelang silash kinga fa nget table of showbread siya bange sifos makumkwandi kia John ako singalakos kung vigilya nage cold and candlestick incense of altar sapta singalakos ngisngal mekos na sapta alkos pa nage golden stick nge mange mako kike pepal nata siya na panang ara kiyata kain ikesta da kain ilasha ke praya lasha kadin kain pangon mat kol lasha ini kesta mtanin siya na ke masinge in kain lila
Evin wangen actually was working ng mga ina tawle mga singaligi shelf. Elden abo. Na vinnan ka ta na oye siya matukoga nga this is very bold. Ingan fact la mga sikipapal. Especially ki fashion lasha oye lasha. Kadali we wait. Kadali lang siya yensi. Kat kim ta ki ay pedestal. Kat kinaglen yakat. Kat tiken fakyakat kuluk. Tashak ta malan ka ata masiwas pay. Feelings like koma immaterial. Kadinan flok na gimapay siwas lang ka ata. Napay nga kaksigin ka napakotin lalara mga katefak mo refilia kikipel si masak na spell la sinaksiwas silang. Na finash mo itfak matafong lemasing ka fak lasha. Umso marapet due diligence naman kumeliike. Men kita pela kate connect la tafong le. Akishipin kat kisse face. Kat siya nga meden fak mustache ish. Nakatepan lang mo ito nakiungay. Mada wigat pena fala naging falfalin ungay. Oye nga sikyak kumemdawagin nan ka. Nakimalan ka atam singi kat prostitute. This is a lot of bold talk kishbin. Ikesta sina bangada sakta. Malan ka ata foretelling. Say it as it is. In mokligatyak. Kat fanorik magana ulungulakos nga. Nagi-calling mauta ka na siya. Nakanaksiyosyak lang unayak mga dari. Upe mo siyang Ngayon katwayot na wema mamit kola siya. Dahil siya nagi-government, sisla siya pola dahil kialuwa. May tapangon mo, it's alright. It's not alright. Masi mayok si pemi tapos yuk met tokshalan kada masi wasuslal. Meto an gosh, fastol ngol dolu. In makat kan lieten. Kadin kan li mange. Aksyo sila. May katfin arat due diligence la siya mata. Inara na mapangkat na kaya. Tesom ikuspel la siya kay government. Men aulong ulakos na galensi. Nakatika na rek matuwa siya ye. Takara masing gravity gensom pagkanak malutut ngaya. Nayak na paipel la siya. Kadin makay nita ki malutiya. Napalang kadin na kadin pray ki mange. Pray ka shkrewa kastan gata in patati ki fertile soil. Fitesin patatle. The folk kinyok singen akula inka no kyayak lege kapat susfako apa na kima tang si matago ki kumsom make disciple som kamwit tang na yok si bagi kamwit singen apa nang naknas ki pesinge Gesta la jagat takani bray. Ke Elia marchi madash. Yok ginagawan gulan sinkat. Ikat mol sunlen sa sisi. Mayen. Kadash kyo yesi magat. Dila ikek ladari at 2026. Alepo kandan metash mdul ladari. Kadin kan pray na sinkat. Ilfin bangon kat, kakatako la. Kataga ni pray. Kat kaksyakin kom, kat papat Martin Shaw. Kat wetok lagi pelsinge. Insyud betaka na yetom. Inakkalamila wangin lalmet metlash kala shifena. Malutut siya banyi madasingi kadin kandaka. Inakataya kaya shaman na sinmatlasha.
Kattikan fast na mit. Pingkumwengen ke. Kat kulo malap na siyum la, kilal fung ilash. Ke finish work ke wen na dum din saksing. Rokat ngayeng in ka faka ke kaslom. Ekun ka fuen mekalan sapsi. When kaslom akkalemi ke avisi siya vasingalakos. Na pelsi na kataka. Sistema matam do ke mam sasya. Wala ka paswo ulas na siyum. Sili ang anjingin kat. Kaya oya siya kat lang siya. Faklo malap na siyum. Taka siya mam dikiya fash kaya din kain. Siya kaya kumait wiyas na kayo. Mam tayin ashur la. Matlas na kayo mam ta in manasla. Mat na kayo lashma. Tayin kapur msig. Kung mag-fan na kat papa. Pakain si misla pa na siya. Nakimaslash. Kumurekatle. Kumetayin inalasha. Kumeta manos. Engat singelikke. Engat inina. Kumisaplak mekalli ke manos. Katlalal fungi bela. Sikosok lalas. Ligi koslan maguluk. Kumukifan na pakantalala singin kosukong. Kat nishiki kasalom kat papa. Naklas wikat kasyakat. Kat pray ke siyaw nakkewa. Mat siyaw klenalas mafastikikat. Kadin pray ke siyaw. Talo sin de fosya kipel singi. When kaso nakkalemyalen nakkana sish. Lamit lalal fungi nakkewa mamdulle matakasykyak. Elos na kayo malal fungi. Awen na tumesikle. Elos rapture ready. Lelen pange makataske katmet lalal fungi. In rapture ready. Takipel si wan na tumsikle. Kadin witalakyak nagipakanyang singan. Kat pray cash na kayo. Mayin wangan na pa italas wangan ito. Kana si oye. Kat confess ka mo kayo nake. Yung mo kayo fan na kat confon na. Panangat pray. Lalal fungi kum nakamewikat misingi. Kat pray peke mat call lasha. Inkan lo ang ako yan nake. Sides tunikan mewas tongol tolo. Inkan aksyo sila. Wipe. Inflokon machisas nake. Linglalan papal natas. Kadin ito ala. Katin na kadin defensive ki product siya ma. Irelik. Matafong le. Elusya na siya. Earsake false doctrine. Malo masiwas pa ill-orderly. Wangin dafong leke. Dahil kadin tiya. Nanakin mait na kimalo mo. Mayin kumakkalemi ki ay siya lang malimekos. Na nanakla siya ti panaklo mo. Malom na kewa. Kumakkalemi lang matal. Panang kipel si makatako. Inkan wi. Mokle. Ana sirik malo. Kadin kain alanayas mak. Inaklen utuftufiye. Panang kifaka klas hoye ka. Katalal fungi. Dame wikat. Kat kaksyakin gom. Kat wifaka klem dalek la pay Jesus Christ. Wun gulo si fan na natum. At kami siya tukun nentolo el molyak. Eingi. Ilas lepo leyo. Irumin kain. In their seat. Tawikat lagi prelas na siyum. In sham kesh. Ken wun natum Jesus Christ mitlang ulas. Kat faklo malap na siyum. Amen. Lomalap. Belang ay flogun na rum na malipan. Kain siyapan siya liyawi. Fast na met. Aglen met pelas. Lomalap. Tamil Triskel ke. Kushin proy. The going ikeslap len lash.
Kai singe San Antonio ingin agak kita awit kosta po ke kon sette aku lo malap ke o yeshi maldrak ndak na lakin pe akalamila biksingal tolun yesingal aku sana mishing kataske masinge kataske pro singe kadi nalle kalam na pa ke section aklusi mai takke temple singe aku lo malap naro Betti det fast med det. I noen av bøndene var jokspe i en arslo mange en innspill som en avgjelde. Da vil treske inn til akkurat gås. Gåsene var som darske backgrounden, på en kom sjøl om man be. Men når skal din tak tamtal situasjonen, det kan Alabama med. Bet oss I Thompson, kulomalla. Det kan jo benasjon, kat place sjøl om man. Ne Louisiana, Elbot, kulomalla, bemen, kat place your family, kulomalla ke sampramarja. Kulomalla umpenapange tamtail procula Nathaniel kayo kulom kaksigin kat tamlel Stinson Walker kayo paingos kayo kat kulom malap kat place you show man be tamlel mikan stinida tailan tamlel God bless you, your family back. Kulong malap yartluman. Tamday kenye Charlie. Kulong malap kung patagal ke pasay met o ye kain as always. Kulong malap na siyong God bless you, your family. O nang akalam niya. God bless you, your family back. Kulong malap yartlan met na kayo. O ye main na kadinash kaya nga pa rin tagay na inche si fan. Every sapta akos for sa akos may gosong ko sa akalim. Ash mano si fan. Ars ngon chifan, ars finchak chifan, ars lem chifan, ars lalalfung chifan, ars baptize chifan, ars kat chifan. Kat na fon na isus na gangon man kat metalalfung niya, kat champram kan metalalfung niya. Na oya makat mata ke, inchewu makatash ke nge, patagan ke keyword lu matamlal tagal liya tari ke front mot lala tagal ni masing nge. Stewardship, we mission. Stewardship mission. I've got the stewardship thing. I got the big man there. I like telling me. What's all the way the Genesis of the loop was single maker. God will la garden che sang na sila tam. Then steward. Pang masing. Nakadita from school and pagkatash ke fallen humanity sinim singing. Satan il som. Somnar Eve the koyang. Mangan sikya. Siya kalamien Genesis of the loop was single course. Lain sina makuwo siya kang fukun siyak sukuma of good and evil siya was shall be die. You shall die. You shall die na. Spiritual aleda mani fa pa mi siya. Pangan mi siya mit. Nakat isus na nagafela siya kat inherit mi siya. Pangan ma siya. Mga yoksubayin in broi siyesin siye katin akiye priority lata na kemasing. Nara mitigi bena katilalan kenigin mo sugutar. Makat kalam ke Jesus Christ. Kata na stewardship si paino na sampram kinya ke wik na phone siya kadali ito na gasline kat paino kadin steward niya. Mailu siya na siya na ke Bell larger, nage me talent larger, nage resources, nage money, nage spiritual key larger. Elusie, kadi nakyok yo toko sa life in fellowship. Vingat som ni kita kshima tamdal cheska lilak kalim nage shietes one me got long tolungan tana. Sachina kloita kle. But lom nukshinga nage temple si masan from ganyan signify a presence land God. Ashland God, you don't think that in God in the Old Testament. Nakataga Paul makat pa temple mishengi. Significant land temple, kung nga temple pa, Ashland God fin fellowship. Pang stewardship si makadakshin. Pang oye si mga minalikarang we were created in the image of God. Nagayataga isus them, takil lang kalang pakatan yok lang God. Temple siya nga nang karang niya. Kat steward, kat magtol na temple siya.
na oye chi fan na karang temple singe pataka ke Genesis nega Revelation pangai masih mai usia ka di news Great Commission singe matam le teskal daga from no dia ke mantia chi pe daga ke forcing along ko nige me longo mjenge si saklu me to longo like go forcing along ko nige longo bangai mission chi mga dash ngai. So for us to really go and spread the gospel singe kadina na le chin kun temple singe temple singe na ni equip pa ka the Holy Spirit. In other words, kadina ni shuste ka ngan God lie spiritual gifts, lie pel, lie talent, lie resources na kayo wangay manage. Bangay masinge, ba stewardship singe kadin responsible manager of what God has entrusted us with. Bangay masinge. Katta ka kalain sa mo sila singe in kalain sa pikat may tanda ka nagamuli na siya. Elda ka muli kat nakat na kayo siya muli lagyan eh. Kaya ka liatan na patam li church kalin mga din proy kun kat proy kun ne fata ka wigos proy kun nage Rome sakta singa liyo foshi na gal megos ilan ka proy afin trap mali anda ka rela sermon siketa pang masingat sacrifice ourselves as a living kat kichakin kat jang kespen lang kalang yoklan kat offer up our bodies as a living sacrifice matal holy and pleasing to the Lord. Na I've got some na it's all about sacrifice. Katil lang kalang yoklan kat singin nage isusta ke ngan kat ke temple singin na katilashin kat in kat the Holy Spirit. Nakatil lang kalang pakotin yoklan kat we are picking up the cross and follow Jesus Christ again. Stewardship singin ito kat na wangin mafela na kat long siya yan Genesis nega Revelation again. Wangin may na kat na siya yan main sa ngakin chuwi kat again. Wangin may na kat na kay siya Jesus Christ again. So kat long magain na Genesis nega Revelation kataraw or malangkat magain na nagka-Great Commission siya nakat ukay Jesus Christ magain na pangamatal siya we are set, sanctified nagka-or malangkat magain pang-conversion siya kat adapted na gato ko siya kat matake masing kat siya kigangan malangkat na ngayon nakat stewardy or malangkat stewarding madu siya na siya according to his will nakat some fact Great Commission siya nakat ito ka na Elia na yok si patas siya Messing Panta kung tak siyang from good. Katin na steward di malangkat. Menti malangkat pa usmit ko siya nga fasikin 2002 na masing yalong wala kos. Masing ito kakiyapikot na masing. Sim na no mo paipan matal. Kalis na kikas kusay. Pangan reflection nga liya ka. Paipan matal pia kas kusay sima. Sim na ke ling sashi sim ling nata siya. Ling sashi siya nga wangin ka. I think at liya akwak ma kadina nash ka nga na Satan yung natakon. Para inakan-flok ni ka Genesis tolong. Ito ka sumna Eve, kanaos na masya. Mapay si makatil sang na siya. Kaya pala, eto may buwi pa na patat siya. Aro, spirit na kayo wala siya min siya, ina siya damolya. Na para siya ito ka nung siya mol siya. Na pang masya man ang karang yun. Hindi nakatkuf na yung karang yun. Efo, makya mitlash nga. Mitlash nga rela translation siya nga. Usiya malan fel. Wangin, mautaga kaya ngan God. Mas kan read luto mo dito lu. Pasingalan ko singalit ko rakal mga Bible na kayo daga kaya ngan God. E ashibain luti inka inaksuwa siya akataya matsuwa na sinma ito. Wangin mga norik for so long. Bible na kayo daga kaya ngan God. E ashibain luti inka inaksuwa siya akataya matsuwa na sinma ito. When mas mga dorik makiningan na yalam na pailay takya section na close. Wala tamil church kalak kalan. Itak la show pred canto stick we
alter fin sensing ma yok sipang ma na yok shipe sipang chisel the fama el pa bread of life el pa kalim el pa light of the world o mga itakle e vinga tina ke rom singa lu fo sima ka dakalam ye penya kadin offer up kadam ma keng sima min ma ke chisel the mi sima ul yak ma ko class kadin na for laud la la fin online ka chili ka ti na meshi kya Kataga pro may keng kat offer up our bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to the Lord. Pangan altar of incense may ito ka naging pro ay malash mo. Kaya loin ka naman na chef la pagat from din. Nakat fo siya din. Kat fo siya. Bible siya makay na isla soul siya. Lang siya mataga wangin ngon mong nagyan. Matlas ko siya eh. Kadina ka din na smaklingin. Kadina na napay ka din float na rin kadingin. Maasin nga kalamyak, which nga doon nga siya lakos sila. Na may taga, may siya, taga fakti ko na mo, wuna, Bible siya nga mong yang kaya. Ngon man kat mong yang na kaya. May siya nga taga government, taga church in his whole life. Na even kung dali condition na rin ko siya, makikain mo siya. With more makun God's name in fame. Masap siya luto akos ke 10 Commandments. Mataka akalamiyak na kata siya man next week. Kadin lang si kadamit lang si matalan las. May nga trap ka, may kikiya, may push-upas. Mataka makatin mong yang nakimasing. Pangay si makadaskya. Na pangar malalchetan. Son singaw lakalim niya. Ngayon read ke me. May push-upas ilda ka. Talen push. Awniye ekanausla. Ngata los fa mol. Ada mol lalap. Fa malalos. Pangmachikataskya. May push-upas ilda ka. Şeytan başam from ganyan. Talen me, len push. Steal, uniya, len kill, ekanausla, destroy. Steal, kill, and destroy. Pangar malal şeytan. Napata ka utakan na kailang watered down niya kisye. Akfo siya katyak and wood. Taga ke 1982 na kaya met ma mata yak water. Usian ko try. Fashion yang alakot na masing byproduct lang met ko lash nga. Pausiya lang watered down siya. Na met ka pa forward. Tifani makikiyap siya. When under their watch, mga orekla. Under their leadership, orekla mga. Kuwas long kishin proy siya. Proy siya mo me. Kadin alin siya posisyon la. Ito admit la kat tafong la. Kadin follow na rin ka. Pangin masing tilya la me kumarela. Tafong la faka tilya. Pachisya ito ka na kaya. Ito ka mo di kat. Ito ka nila makuluklas. Na kaya kung taga 4-4 mawangan matafong la kaya itak na sa chinakluo. Kung siya na 4-4 mawangan matafong la kaya masing eh. Kung may kikiyap sa lalal siya na sinmitlas ko siya. Fo, kung may talag tafong lang, lalap siya. O kung 4-4 fat mo, mawangan matafong na kaya, katin mong niyang na kaya. Bagay kayo may siya mga tilwit niya. May siya batas kaya mitlas ko siya. Shaf na, ukoyan may ito, kat float na rin si Jesus Christ yan. Nga mataya, nta liye ne nga, ikat na nga liye. Tanay wangan siyang lasing kain mat na. Na wangan oya main taga kat compromise taga mat pay kataw kayo na may kain mat nga pay na kadin proy kaya. Na kung mat tas ko siya even ko matala tafong na siya umukayin na. Man na kung siyaw lan mat nga
kung ti surface siya may itagat na kadat makain siya na singkat. Kat na kayo wamit ko siya and set and would completely off the shelf. Bible siya nga and completely off the shelf, taken off the shelf. Men den mo itakle section aklo even you know exactly what we're talking about here. Man taga usien ben na masing nga nakyokki. Mars display kaya tangan usien ben na ingin. Good News Bible, New Revised Standard Version, pa translation teams ago last. Finan ko siya nga makin 1992 na 2002. Good News Bible, also known as today's English version, lang si fan na si pangan siya source ka translation Mary ke mamay last ngarit makina. Masyaklo pa New Revised Standard Version. Na pangit lang luo maurit makinyang. Dia masimla kyan. Dia. Good News Bible, pailangan. New Revised Standard Version paklungan. Pangan lang luo may tlas ko sa ngarit makin. Inrala, Bible siya pa watered down niya ki, makikiyap siya. Mamisya siya, mangon tinamulyang na kya. Ngon man kat mongyang na kya, lakan wine matafong lawat, lakan wine misspell na masyeng. Tayo kat liya na, meshingan, spirit, soul, body. Highlighting yan. Good News Bible, fact mo, spirit, soul, and body. Manuwas, non-kawas, ang manuwas. NRSV, akalam mo me, spirit, soul, body. Translation yung fast. Pamitlas nga ulit makin. Nabing kata na, bako matangan fact la, ulit la, tanapangay, kias ko saya. Manuwas siya, manuwas. Manuwas, itaklan nan kawas. Pati-sign, titafong na siya bang. Pati-sign, pangamit wota. Pati-sign, pangat kikiyap si mauskat. Di mo siya nga. Usi mami siya sinashes. Nara, matpas ko siya. Nansi ba kayagat? Nansi ba nakayagat kay sila? Divorce. Passionate lang trip-payak natin nga po siya it become normalized siya. Makulog siya, become, it's normal niya. Mas lang trip-force natin nga. Po siya ginamit. Pugunan, kulog sila. Pokpok lang yan. Therefore, when God man got one naligigat, kaslan God, itakla. Siya silwangan nila. Nara, nga ko mas kamasing nga yoksipay naslom. Yoksipay aslom man takam take backgroundan kun nong mang Paninan takak siwa singin. Babal na kayo takak man kat arsipay niliti. Inkai inakswos. Inakataya maswos. Di pelingat ng tarik siya ngingin na mo. Pelingat tuya kakswos si masing. Na may trupo las nga ifin sak narik magin masing nga Kankin. Matlas ko sa kankin. Kankan lamang. Asita na kaling mi. Pangat pa si fan na finfela. Wangan soul kaya. Na ifin kong di somliya na kaya replica may taking na siya Moses kalam nuk siya nga na signify na pa'y Aslan God. Racing Slan God pa sampram ganyan. Aslan God. Runtit na din God nga the Israelites. God, kat patimbang mi siya nga. Kat isus na kang online God, God ilas finfela siya nga never, when God the Holy Spirit ilas in matlalad na kayo. Kat as ke mano si fan na, ngon si fan. Pinsak si fan na, lame si fan, lalag si fan na, baptize si fan na, kat si fan na, bang spirit makatrampram ganyan. Na vingat mo kun mangan galsom na kaya, ay siya singal si fostuak, kalam niya pa, Spirit of the Lord, Spirit of wisdom,
spirit of understanding, spirit of might, spirit of counsel, spirit of understanding, na spirit of fear of the Lord. Pingat niya mga na, patagad na, spirit siya mga tram-tram kanya. The most holy place siya pa worship, pa adu katarang, pa proy katarapel na kaywang, manin for man kat ngon siya pangaragat proy worship in spirit. Malal fung ifin sa klasa, koko sin ngon man katin kat kay siya nakat, taga akflat siya kat by revering him. Pangan section siya meta, the most holy place. Section aklo siya may taklang, kat taga na, activities ni may gospel rekin, bel na kayo. Mangan imagination. Katliye ma conscience larger, pangan personality, conscience larger, reasoning, memory, affection. That's what's going on in our soul. Now, if you come to spirit, soul, taka na ka outer court, singa na, mesik ka outer court, singa na 5 senses. Mangan, see, smell, taste, hearing, feeling. Outer court siya pangan. In the Old Testament, tit natin kangan tayo kaya look, som na le. In-approach ikat siya. Na tiyan na may tuchat na kaya the most holy place siya ka, holy of holy. Stuflan Levi's, may masyon la, may tak masayak na nori. Mishenge get chicha the misha ki yata usin lo som nakat ntai ke le isus le ancient made. Now we work from that standpoint in spirit, working to the holy of holy, taka na kaya outer court siya. If ingat taka dito na, if ingat matay din spirit siya, isus na kaya ngon kat matay kaya most holy place siya. Kaya actually siya God worship, kaya proy na sin God, kaya fin sak lalal fun large we shangen sin kade work pel na kayo nakada nta move na kaya section na closing and holy of holy sing na meshik yakngan managawa kadi matching manag conscious large na kaya reasoning memory affection large mind sa nyak flat check bang kisya si man na kadra samram kun kada loing na when if I got created in the image of God kat ngon si bang nara kaya spirit, soul, singan align na kay malan kata. Kada ka dito na me, makatliye, ay fin takin siya ikat, kada kain kun. Makatlong, ay fin te, may usye, masinak kaya temple siya, kada kain kun. Mengon man kat sili ka, dila pain kat, pangan masing. Kada ramana ka wanarun kat. Kada live a life to glorify him. Na pangan may sang siya makain na kadin loing ta na. Kaya siya pen Jesus Christ, me chef in shakshine ekalla molasha ingena we offering up our bodies pange holy and pleasing to the God pange masing na kaya try lang na kada sumrak line sapsing etala kat sang no fon na 100% na sin God katte taga mantini ke Fred sum government na taga nan kain kalan sapi ka tim ta read Bible Timta broy, timta ro yelan gat ni taga magada tu yak ke shenri au se lu salak kun mang bang mas magatas kem sing e fo ka rang mi sing make makiki ap shima taga e wot enya na yo kiki ap shima taga mo pang ma wo mo makulukse katikan serve God serve memot belchifan gene kloyen you either eat with God o kung wala Satan, one mindful one. One kanigin full one. Now, yok siya nga amin tagalietan na stewardship siya nga, kading karang ng temple, kading arakalan sa plus na kaya, fakat cast ng God. Ingay na, matas ko rasit balong, evin kom niya matlitilas, kaya alulas. Finan ko siya ka, onpe ka, Honolulu, som na kuwam, kasom na ilo, Kona, Lanai, Maui, en nagawa mamitlas Honolulu, en nagawa mamitlas ko sa fasaliwe, even dahil siya narik makin Bible siya nga, kain kidmat nga. Kain kalolos, effect actuasilos.
actuasilos proikelos kanken malutingan bangay fintraksilan shetan bangay fintraksilan en moda ito ka kanaus na may tarko trying if ingom dalita na wangan na pa matafong lege pa pansin natas meta may tas meta ang takin chewu los ndak ko tik mata yak tik force mata yak ng palan pelsia tik ko wishing it tik mata yak keling singa mit mos tik mos kat mit mos passing masing product 남들가 시방에 리반이 이것만 또 쌈쌈 놈만 되나 대방에 또 와서 메네포 또 와샤샤 랄라인 프르시 바가 참참 그니 eternal damnation 지방 안 damnation 중에 랄라인 프르시 fakyak mongol 시에 와살 고스 왕인 샤플라이에 왕인 미샤클루아 그 미샤 에게 가르는 비덴 all spirit is dead. Spirit na kay wa misha. Kata na chijen mo full lao la. Ni kana siya issues ta kan nan kan. El kan nilya na ka tokotran kan. In other words, mo chingen na full lao la issues la kan nan kan. Nan kan inilyak na kan. Regeneration born again siya na sikya. To someone need to preach the gospel. Pakat ka na ke Great Commission jemay ta akata ya kim singin. Make disciples of all nations, baptize them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Teach them everything I have commanded you. And below, I'm with you to the very end of age. We're speaking about cross. We're following Jesus Christ. Got to follow. Look Kikiep. Got to follow fashion. Got to follow government. Got to follow Jesus Christ. Now, I think kung tina on board ka masingan para kusalan min short min siya nda ka sipa na kafe mat na kayo akes makinya mat na kayo kadin de bat la floko Jesus the floko one may dito ina ka dinakol na and the only way we can be ready is man issues the gang on one God arga bel singa ka true kaksin gat ke mai ka la fasho inakyo ke ben na matam la triskal the liya tari we pro ka sim pro ya inakye got kay wakas makanya gat kas mo lang gata som tikan flokala kat kulang malap kartan magana nga flok nang nasil tamar trace ka data ka rated la proila ke mangin na ata ka usi background na ke think ke inash ke ma tamar trace kada flok na pel Hay glamalap kaksigin gat game glamalap pegi matlas na kayo ma tune in pwede ka wikat yang ke kasinge pamaliban lakkale medari si fe si makat matayang nagke kasinge kadin sisin ke so merata losin mat na maklutlut medolong walker fasikalan ke longol kasing diskian bange go and make disciples na medolong lalgos bange share ke screen na kadin kain read ke mayen First in mga tweet kaya nga pa, papal matal kikas kusay. Ama, ko si Frela kisam from the tamalipan la, si pe makatash kem singya, na ara pangan me papal sima, kumeli simla kasngan kaya, papal matal kikas kusay. Adam to ki ritar hagi fas singalan gosh, fani nigi fasak long ulan. Singalan ko fakmo emat lut singa ulsielo som na in Galilee. Na fin also ko yen chisel pakia na selos. Ekelos diel elos alu na sel. Ekata elos alalo. E chisel taga na yoralos e kaskas na selos. E fact kaya na kayo ka na sik. Inka siya e finfela. Kemainge kosom ramay din matan fel na kayo talosin mat na maklutlut. Baptize los le inin tapa wen engan matal. Lutina silos in liengwa na kayo masap ka na siwos elie ngawi ko pele na kayo.
naki shaflayen fela. Pangan marichi makadadaka in the kani pray kaya kilo malap ke katka in the IPL kiye kaya nakatakani pray ke marita. At kilo malap na siyong kat papa kat wedok lagi pelsingi inakalen kaslom makumong yang dari na ke. Kaslom siya taka inutikat inkaikat aksiwasyikat akataya ke maswaswas. Kat kilo malap na siyong ke kasingi indaka kasikat katineta la command silom katin sum fakak tamay tayo taga na yung command si taga na sirs katin kain fakak may tayo ganakula naki takalom inis metlom lela na sirs katineta la tiap shinji bangay amasi makat enena katinala na mataw kensay kat lila katashi yeke Fagka fakak klas ki malo manasin mat lili matlala kat kilo malap ki malutut lomma katrit kendari inge kat ako lan fast na met kya kataya maash ki kataga pray na siyong ki malututa ini kesta kalma na siyas naknas wikat tlal fungila ki kolom makasha kat inakataya ke ken mon na tim Jesus Christ kat tlal fungike amen kilo malap liban belang ay logon na room karala si literary ka historical context an ke saklok ke buksingan meto Kulo malap ke marit kas mo mataga nangye na kadetaga wana tamil treskali lakalan mga letaga back yokye ta fingati gospel nga gayo kat kalam kadeta long period to the fact period to academic mo 400 years of silence in Marslon Old Testament New Testament when I know me period shema taga academic mo yang foko mawangan ma shibaf academia shingat na vinga some trace ye Old Testament in kapashi ye mashima taga ikesla New Testament na pakospela ko singen na son na taga wowo ya good news em el taga samram mo me ulaulia to shen ka shawa kran chi je la kalmi pe ma singen get me to ako fusingen ko ta vinga some trace back na ai shama samram good be ma karim ne blueprint singen na ak na tina mai ta fung leke oya ma ta taga na ke 400 years singen na ke silencing it na she fan shafla more Old Testament taga ke Nehemiah singal dolu siya ba isang ikesla kuno kon na next week uksingan Nehemiah el daga akalimila Nehemiah singal dolu fa siya ko ni tolngul akalimila pangin ifan si ma aksha fela ifan na vinga taga na ke Malakai siye sumni ke Malakai yakor foson kostana pangan pala siya flesh so ifan siya na pala siya if you trace ifan siya na matyan folok ki show orikle tempolan na po siya na orikya na if you tinage pala siya na ke Malakai ikali ulang mat na pangan pel siya ma wan machi back fresh siya kasam pinya yok na may palang when payayak tar ingin na musla si pangan nakadata na history si mataga samsam kinyak on belchingan taga na pon kat na orikyatar metliki pa na me silent period singan kadata na tracy na mesingan patagay ke book wal Daniel masamsam kinyak na sil Daniel ba matawag ak fashiya pulan belchingan me ita kana sil Daniel matan falakos Babylon Persia
Kada ka na Persia pa sabay maptik na tingkat ng float na Jewish na Greek na Roman Empire. Naro, tingkat ito, like, what's happening during those 400 years? Kanina, sumni kaya puklal tenila. Tenil saptalyo fosong lagos, fosangal mekos, we saptay kos. Fosini ka long lal kos, saptakal kos, chini ka long lit kos, saptal singal siya, fosina ka tolong mekos. Kadal loin na precision. Ma tenil lakalamya, foretelling ya patago, sikya kata in maximum 400 years singan. Taga ta na sumpe na kaya alagay lang, sumni kaya 7 years of tribulation jima kalamya. Kaya tenil saptay fos nung lakot ni galong likos. Na vingat di context lang puklal tenil na lakalamya pa, our time of Gentiles. Time of Gentiles nga chat na ongoing since Daniel. 605 BC, Shalashi medutaktel kang na Babylon na. Officially, time of Gentile daw. Pamatan felakos nga. Shupla. Taga ni Bella Chija, taga me Rome matake. Na time of Gentile nga sunani ke me, follow ka clue. Second coming of Jesus Christ. In other words, kat matasano in rapture yak kat, na 7 years of tribulation siya mateniliengan, sikya, nakat-follow wala Jesus Christ and establish 1,000 millennial kingdom jima akalamek na siya chairman ya sapta tunul siya ni ka tunul ako kadali ito na phone na tayo ma na the time of Gentiles si mga na at ka bolil samram kin me fullness of Gentiles si be meshingan pa church age siya kadashikan fullness of Gentiles singan pa akalamek mo as many people come to the body of Christ singan but ito ko kaya quick commission di mga ito akalimyak siya tamlayin tres kaling kaya nito na ako kitar wang na pa yung masasya yung inan siya ito ko yok siya kating kalim kawat malan ka kating te fosya maningin na may nga siyang kun pala wang yung pala siya ito ko kao di tayo kaya Revelation sa talong lu Katikain esta, katikain et na kemangay, kaulitari. Genesis na Revelation makaya na pa canonize scripture lan kata, cast lan kata mong yang nagawa na luto mo dito lu, for singalon ko singalikos katakal meri. Vingat tini mga ito na, may klas ko siya kanaus nila, akwak lan God, blueprint lan God. Katika isla sa kinakluwa. Dahil maakos, New Testament akos replication di mata kakelam nuknuk. We temple di may takyan na siya Solomon, Zerubbabel ma. Kati time period siya na Nehemiah pa siyang from ganyan. Ifan siya na siya pa pot ko siya. Pot siya matalagin karangan Zerubbabel temple siya. Nakatagla na heritage siya na renovated in this time period. Kati na 400 silence siya 400 years of silence siya Tekan na pa one more mo. Makati fact na sila nila pa. It's ongoing. Katakal din na kaya time period siya ma. May creek nga taga take over nga. Taga na pasep to wichin siya ma siyang from kanya nga. May di nga or makinyak Alexandria. City of Alexandria finanichip. Talrela laying siya nga. May laying siya nga. Pa creek. Old Testament Hebrew. Langasyak lang na kaya creek. Pero ka na New Testament na namin Greek influence pelchingan. Ne Rome ko that language fashion man may Greek ngan pa pelchingan na New Testament ko ke Greek language. Pero ni mga ito na art development yok makatindagal yun na ke faklag Daniel na ke yang ito na Babylon, Persia, Greek, Roman Empire. Dahil kung may Israelite siya, kung may pa na ekwa lang calling nga sige nan ka, may melam la siya pala, may Japanese nga. May tila pala Japanese. Sige nan, matan fela ako pa Trump in this time period. Time of Gentiles nga. Siya tagat pa na ta, matan fel Chinese, America, Russia, dapat tuyak. Pan matay calling na. May call sila nga arsin ka sa altar. King of Kings sila nga ilatil. Ngay tili man na kayo. Narakatas ken si ngay na
we're not of this world. Bangay shalalap si Mayna Nashke, silent, 400 years of silencing, and young gala, Katil de Mishle, el check now, el check panaurit money machine. Kadin the Gadana, wo yakshimai the action on Neba, Son the Baptist. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Methodology for slew. The kind development mine in the Galina get me mange. Academia me wait mataka now step a temple. One card make a piece, we should bang the make a piece. In fact, generally, you know, some Svena shook on Callum get time period. Academic na Daniel el connect the machine, Tekian Callum Lens Mosla, el she kept marching and mashing and by a look at the temple and Daniel the marching and within that 400 years. At the same time, having a talia 7 years of tribulation chima, el chakuluk na the canal temple chima, it's 7 years of tribulation chima. But the league na all do mashing and el chakuluk na again, act flat check. But something Papa na tagay king kasao me. Lucifer, lubuvan na kato siya, eke flata, pride, eke inche flat flat tiki card, eke nak flat check. Kate lukwa like shit after told you ni machine. Naraga dat ka lieta na kind development masik check ke pelchingan taga na pa taga na ke me with Pharisees ko sumpen ni ke pelal Babylon ngan na get diaspora singan mit ngan fashion and also na wengan dal me rela synagogue ngan ani na luma mendal ko flan chi bataganit ke temple chi makana nila choose lang mit ngan ta na o shali ken ngan diaspora singan mit choose ngan pangan Babylon Persia fashion ka sumben ke 722 BC Assyria the kanawsna no kingdom mangan throughout that Passionate Belgium Jesus, son Jesus together now, Mangan is spread throughout that region. Now, Ash and Elosin some connect nation might get any naluka kind mangan. At the same time, Ash be group mother go Son Yaklan Belgium and Buff Pharisee, scribes, elders, Sadducees, essence, nage me uchayangan. Tata go one Ash be na Oya matalusin me to promote maladoso nage masap singal may takyan ke exodus long ul na lies la kain oya nga na phone na chikyak ke plan pelchingan nage 400 years of silencing na critical ka din ito ka lieta na takin show si may cash lang meto nga nage to ko sai si masam ganyan transition si ma Rome to ka Island singan that is na Ligian Creek, but on Fellingan, at the same time, that air at the king. Air at the king. Upon a pond, Belgium teaches that they shoot them. Skilly among Nakatala from in a way, according to some of this history, Masham from Guinea, when Academia Clam, Jesus that they should step back there. Or witness when are fashion their own king. A king na pa siya ito ko. Naro, yok siya nga umin kalam ka, 400 years siya nga, ilti ala misla siya, ilti ka ito na, if yung katala ka ito, na pa ila masikyak nga garin folk niya, me, puklal tayo nila. Yok may na garin sam-sam kinta, in a general sense, kadin ito ka, ikes na kat fashionamit na kaya me, gospel lal me ito. Tamitigat ito ka na kaya gospel lal me ito, arspe gospel to di siya, kadin kalam ka. Pang gospel ako siya kalam mo meto makluk at John kalam ke meto makluk wana dan die masifan synoptic son el wana lentena li therefore if you got some na get time period chimals mosta gospel sila son nganda na yala mo matukun el bolal chichi el fas mosla so in other words el li no fon na spectrum man meto makluk el taga so much like patmos gospel lalan, we revelation, we let that all shayangan far away, 50 years at least to kunchi el sokak sum nine kasawa, el fas mosta malangan. Narakadelieta na ngon man God paenol in those years
Nara wanan art ankle shell daga shieligina medo maklu when elchimus ma elostina shimusa the focus lo kuma pa meto adin galam gela meto el daga samram kin audience la an yok na nation click na din kat ngan the Israelite el daga in fact na paela el pa meto elchimus academia Jesus pa prophesied Messiah shimai daga me ushe shiko shok la shin na wana academia nge development mataga ke kainu ngan dalara pe na lutut kan expect mo me Messiah je daga ushel tal liki show la lusti kem tan fel roman they were expecting someone political leadership mai daga me esal dal o sonil daga mdak shegin mo repentance bang gospel je bang daga me ojin for laudia tokshan lan even isanen chisel daga repeat imagine the metaphor je kem mo kat ke shiko sekla liki Roman Empire chisel mo masima from kinya ke Old Testament apa mat na ka wine for laudia kising masa pa in sim na in siyan may ta in other words isus na kaya ngan siya pamtak from kinya na efo eloste na liye masinga ke sim na ke chermaya mga ninanta ka na shares ka din galam na it's the same thing for me and you katta ka mo isus na kaya ngan ka ako na ka kalam lem katta na itala may rapture siya mana ilya siya pang kanta sano me Christmas 20 siya kadin follow ni Bethlehem isus na silang lem Christmas 20 now we have the fourth forma katta na ako na nag-rapture siya wan may tata masinga Naro, katta kam ta from kin ba mga become really whether in a tune na ke mga ay tala tikwer talal fung wer she kanyo sing dal samon mga spread out pasal to samon ta mga syntax matlas syntax from kin ta oye si may na kadin ako na ke pang kadin te miss when pang ta fung la si ma click na din kat ngarela met na lan kat ngadal recheckil yet lame now that's part of the plan my ago kat kalam gemo side track yagi click na din kat ngai na kat mystery si may takyan na sil pola pa church age sing pangay me oye si mga kumin fullness of Gentiles si mga pola la kalam ngai kadash ke church dispensation of grace mga sikyak na te accident bang manak mo gitar inta ka na sikum na wuyak singe ba ita ko sonil daga chijel daga whether in full laulia ace mul singe na yash pe oye makadeta ka lina ke pel ma chije son from kanna na ke pelal polo mangin ka check na pro ni kek na shesh kadin galan gelna katikan mix ya asu tolu ke bible na from kanya choose Gentiles in the church choose Gentiles in the church church el tonya no fon na believing Jews and Gentiles dispensation of grace ka dash kenyan na nakatikan apply malan Jews na get church ko pang malu si bang para polil ko yeah masika dash kenyan na el mom faith alone in Jesus Christ one and ma portion na Samuel the Academy faith alone in Jesus Christ without work is dead complement pang el ako yun na ma complement yung ma polil Academy ka din the forshak na ke matagawa na in mana susuk siya mata rela major issue siya na ke grace siya may na kadin focus na kaya grace siya pa pako ng yok lang kat pang ako may focus na kaya men rap siya utak yak siya pa na kadin focus na kaya kung for lao la kung lan fungi ngon lan kadi ilyak na kung kumako la kung utak yak siya kadin te rela mistake siya may ilo sak nam tasano masaya siya siya believe it or not, fact na nam tasang machine. Naro, gospel to nga daga sampram kin live. Isuste ni kaya mangan poli sonil daga sampram kin angkal siya yung matina sampram kin yang. Aving kapta ka nag-actual me gospel meto in ikuya masing ito na meto pag me ba chief of the Lord. Inaine siya yung level daga kaya meto ya fosia hakalmi ke me na panginel meto inesi siya yan pa levi met ese ni tax si bang el me el likia mana ga facto kun God ka facto con Jesus Christ ke
looks up al megor fostong li kortong lali ko shakala mi machingan eliki mana gaiwa fast gun lem me to pa me shia sap kat kalim ke me to singal fostolio akalam mi mat tolio for singal lali ko look on ko for singal megor or ma shia for singal tolio akalam mi el me pang tax collector si bai na vingot li na ke kaskura ro so met nge wanain talia sanga yak helos pe sin met choose ngan benamen tal som ret malan me empire room collect tax can is money lan met la los sivena ngan na kata pela wana nas lais la pasapar security sang pe te mo met elia pangan met te na shuos pangan I think got the na cheese scale the gar ministry la pangan met the lang out we yok tang na go me met tax collector ngan I think got the li na ge me mange to na me to el me ele diek mai met pasapar na ge common knowledge lan met choose ngan lan met choose svena el troen is man ngan insang na ge Roman Empire. I think got li na ge ma sha yeng from kinyat na pai me ye no e di sing na ge temple la lera da akala me mo gospel sing shim na metiki ma sing she main event ma shikya ke time period ke first century pa 70 AD na 70 AD sing but destruction lan temple chela era da she chi sven palyak ma sing el palyak na ge destruction sing and she was some foreshadow you might ga me 7 years of great tribulation na kalme akala yak na inoy na machim akala ma as early as 50 AD simle pukching meto na wana nga akala na ge synoptic gospel nga nelos wana sumos na ingin na in that time period compare na gelson so nil daga ke 80 na ge 90 AD yeah approximately 50 years later so nil rala naro el tena die tena shambram kun wana ma meto me mak look shambram kun manel time period la chien da vinga tieda na yok shbega din gan na audience singa yok shbega din gan na meto focus na jing choose na re vinga tli na ge me ikaklan puk chinga chinial chima shambram kun somner David near le prem lugal da ne me somner ledam me to il shambram kun me la sha na pai to ko shi mai to ko la shi ma choosing Christ pa king Messiah shi ma Israel ta sano el one Messiah na wana nga kan me point na dem belchela she transition main event ma shikya ke 400 years of silencing and la Herod was promoted the king geli ma shingan na Allah ju mo matngan balance yan na ke mas mai to ko ke Jesus ngan man chakka na line yak Jesus mishing kadin ni na ke shal nga na nga ko me daga na mga shim le wang ta fung le ke para shim lang kadin focus na ke malan ka ata art side sha ya mataga akuluki pakat li na ke met klas ko sa nga shiva na mo bible jing mong yang ke katin mong yang ke bible jing bakal men fact lag ashin ke ne kloin bel na ke you either with God come te na ina kadin de shang nak shwo shi kadin me somni ki kan kin ma satang akadin tu na ke foundation man God pang ma foretelling si may nagadin nash ke matlas ko sa context la ko mo wana ma kalim yang masaya sil wan magistral ngay sa ka nga kung kalim kala pa Jesus Christ nga kung context la ko mo kadin actually sikat lengin ligi mas mataga kiya pa kat ni mo siyengin that is the point kadin de pataking na ke makikiya po dutut kikiya po yalong lakot na siya that's a long time naram kumel long ta mit force na ta singa ban mo e pang ma pai ma te pang ma pai wana ka din ta ra lu mo program
para chijel daga da mai nge recheck iliang na kekat ara mo program bang tena shuste kang ngan gat morning ngan kadet focus na ke rapture sing kadet so we're going to miss the point na ra katagal ni na ke yokshuben audience lan click na din gat nga na may choose nga academia ke meto reference here 60 plus quote matagal ke Old Testament taga fa mo pang lem Jesus Christ mas King of King el pai Messiah si masam from kanya nga met na lan God agat tagam ta ki kas masing fashion mo singal dolun ke singal ako wangan metang masing yokshuben the Lord Christ dali ay shit is one sapan me ko dolu metti ki pat wangan na kadet flare di kan magal back up mo kadet kan na somon mang men pang gospel ching medan ta kan na mo la sing lagat fact medan ti long kadet ti do kadet somon na ni ke lemel ta ko pang ma sing aro fingat ta akyok kin na ke audience ngata na meto el side choose custom meto ta ka el side ti mang dal din akateya menefo audience langan may choose el din na akateya compare na ke Mac i-costolo. Mac il sambram kun me fashion nan may choose ngan elakateya. When audience lang ngan de may choose. El pretty much Rome son elakalemye pe. Son singalia fosanga elakalemye. El na peljel kodi malan may choose ngan na nakateya efo. Metal din arangan el fact kodi mo na Old Testament. El din nakateya manita audience lang ngan talame. Me ako kan may choose ngan. Aro ale yokshuben in kalwini yokshuben na may choose nga pa audience lang meto oro el kalwini na kapas lang Jesus na siya David pe el kalwini masing David el son Jesus el son of David akala mi ka meto siya fo siya meto ya long likor singal long dolu meto singal megor long meto long fostol meto long siya fo siya academy of mga kalam na audience nga choose related when if got to na art na pay pastor to ya academy mo oy malan may choose ngan katikan taga usin na get church mising example si bang baptism if ngum dali ate singan ta na taga ke pelal son ma if ngum taga na son ila academy pe may chima taga dok ngan lete baptize ke ko le baptize ke ngon matal o meta ka na pole la kal Miguel ta ko pengen ilangan kin na dina baptize na pang mata ga fosi met la san mi singa kam wana major ma minor nge wana kan rally shalik met am singa na pi ma singa ko minan kalam ke pa isu ste ke ngon man god pang ma singa na nga ma baptize lepe when nga din nag-acosted, nag-obedience yung okay, is no phone na obedient. Kume tafong na even sa water baptized na tukun komisyos na kang man God. Mekalmen, pang sila na lang siya. Pang masing. Takading kalam kala art o iya may tagata na mana na siya may choose nga. Para audience sila meto nga, mana may choose. Magkaya na pasambrap ganyan. Nga ako may tagata na art principles. Our theological principles makatakan extract apply na kaya mo large. Pamay na kaling kalim ken. Yokshuba audience ngin kalim kel. Ngakum daga katambram kun which singal dolo na misingin na kay siete one megor fostong don mo context la como pa me and wood 1982 na 1992 na kay 2002 laying singan. Na kay context simetiki me en woord dat 1902 Bible singan na ke me gospel si mata ka sunka de August 21st 1852 our timeline last chiven but last ko sa art come along the nars development lan gospel singa ta sunka de ke me 1852 if you got tracy 1852 na get 2026 hard time period luin na na actually ka din dala makikiap si mawosi papa na ta tafung na sin tik na din kat Masaya daga syungka di 1852. Nakapiliya nagkikiya plan met ngan development masikya ke 400 years of silence. Met Pharisees, scribes, elders, Sadducees, essence, kind
development ta kana ke duty ki mat fok te beka ke plan pelching or chijel ta ka me el recheck ki which is part of the plan nga home in other words kat recheck ya chije since 2002 na ke leng ki apsing na yok shube nga min galam ke para kat mata ke leng water down ching ka tina focus na ke rapture ching utak yak ching shit es go sapta ko for single do single line ko she ko ran single me ko for slamal na ke lam la ko son sapta single ko for single ke to ila flow ko de pa na focus lar tie pa na na shukta samram ganyan born again regenerate issues te kan nan ka pang ma ka dash kan ka dinu se biblical me narratives na ke mapay timeless truth ke pa pa lang na ke matching up on face finan ko trying it's the same deal rapture shi ka recheck here rapture shi mata ka kalam mo tak yak shi ka dinu ni issues te kan nan ka na ra finga clear na me to il ta ga me academy ga lor makin creek our not finan Palestine Jew Hellenistic Jews el chum mata Palestine chum na run with Hellenistic Jews elsewhere pang machine there's most la gospel ching in eyewitness events na kayo ma eli first hand testimony kaya malal Jesus of Nazareth pang machine when I call him Shabel and Meadow, or then I call him demonstrate that Jesus is the Jewish nation, long awaited Messiah. Ching, Bangamashing. I call him a fall you Makoti Old Testament. Yataka, a little boss, York Gawalan, me, Matt and the Gawalan, such a thing. No, she'd been at the go, a king of Jews singer. Academy throughout this gospel sing signature sing about the phrase sing kingdom of heaven sing the some academic peltun mo lu ke gospel sing na me sing kumata ko na pang ritual ma lutiki up the academy tal in fact kingdom of God dan tal fact tin of fallen ke matal kan o ye sing chikara tal mo kan kingdom of heaven instead of kingdom of God chima gospel siya nga no maging pang may choose nga orientation may choose na finga tida na Christ pa me si bana el pa king jing ye na kash metigi or declare el ta king skili mange taga when I in some line much more guitar king of king sing na si komu sing tekla na si komu sing papa na orik na sing efo like audience last met ko sai efo ifing pa ka disu sa gangon man God ito la Jesus pa king of king aga chung kalan sa bo fela sing sige nan ka ipsingan sige nan ko efo kasi ito na malang fela iwangin le o may chubong nga som flok na nagamasin may pangin may yung chikadash ka nga pangin yung tikikiyak nga pangin o iya makadinagan focus na kaya kati focus na kaya magugulan may at focus na kaya makatilaki at kaya wan nato development more kaya 400 years of silent chain tagadili na kaya matsoni kaya tatay kaya lai siyangin tagadinay wangin na pa yung magsibap taga sasya na kamasin Jesus Christ magana pa na focus na kemulsing nga. Pamit na kawanan kapas na siya. Pa me, context sila nga may kusa audience lan, kusa lan ministry when audience lan meto, may choose nga, kusa lan ministry audience lan pa may kusa, may ka Trump from kanya. Pa kikiap siya matagapoint ka naman siya. Paushit development shift. Tagay ka, and wood nga. Pang mas mga umin focus na kayo. Na di ba kung nasaman na saman niya na masing ne ka na met na kay wakusay flok na Jesus Christ online met natas in other words ka recheck niya met ka pa recheck niya gospel sing akala mo they rejected met na lang they recheck niya na
me to la kalemia prophecy after prophecy chisel daga akfonyel akalemia na pa pakin sima akalemia eloshin me initial pang ma sing oh afat na pa met na la nga reject li ang akom ke kia pa yak lakot ke pa pal sing katta ka fong mo pang ma mai sang usim mo de pang utaka ko kikia matan palan pel yang fo sing pamit ferry sing ta ka ke ta lu si luti na ilya finga kom apply na ke mo chila kom sing ta na paen mot na sikko pang makikia pse poin kat ne likna ta sing fast furo te furo kan mangan ban mo pangan ma pa yesi amoi ta isha patch mana pa yesi ka ran chin ka at mangai dali loin da matal jinga wangan ke makatas ke ka tena set us up apart na ke talk we're not being sanctified why not praise like Jesus ke son singalikor sanctify them with your truth your word is the truth when makikiap ship to ka point kat fashion no la yalong la ko na may ngan pa taga fat mo mapay na revin ko taga linak di gospel sing arf sapta long alkot na fon na ke introduction je pa taga ke sapta sine ke akos conclusion je mai taga ke fosing along ko singa long un ma tamal cheska left ka ka yan sapta ko si elio to lo akos introduction na ke gospel je pa closing na ke gospel sing taga ke fosing along ko singa long un ke gospel sing so opening na lele she closure na toto she in full one saptal me gos nge saptal long all course mata ko kin saptal long all course artliti la lapli me gos parala di la lapli me gos nge when I might choose oriented choose tana etaka tana eka pas pe nani ke 22 bukli me gos meta Genesis Exodus Leviticus Numbers Deuteronomy tana fangan might tik na din gat pangan taga na ke New Testament na pangan tik na din gat pa atresia mangan na siya nara if you got the discourse ko mali me gos ngan taga ke saptal me gos nge course pa discourse siya mit ngan bakit known as Sermon of the Mount nakata taga na siya discourse na yok ngan taga tukun saptal alko siya pa me commission of the disciples ngan apostles chisel commission ya sangka lalo sin somero somna na me the lost sheep of Israel pangat direction like Jesus Christ akal mi na pa la meto il shim na sindali na din gat ng the Israelites when I shall na linay kam dagen Bible ma talong na long dal ko flan ni dal ko flan comprehend in other words dal check niya God tar in the Old Testament pangat masing naro tako focus tal Jesus about the lost sheep of Israel nagtaga na siya me discourse actually siya taga na ke parables na ke toko shalan ka singa pa taga ke kingdom parables about the kingdom meto singal tolo na believers na ke childlike believers siya ke sapta singal alcourse na aksya filality na yok mataga ke second coming meto nung lakot nung mekos pangan oye siya may taga na kapas na ke 22 mana sin rin God the Israelites Jesus venala kalamir go to the lost sheep of Israel nakataga liya na transition lan mangan na ke if ko mukwe literary context lan puk na phone singa metaga na malituingan example meto limekos sapta mekos nike sapta ikos transition point singa taga keme when Jesus had ended this saying, pangay literary context that we na flow lan maluto chen fate transition na when Jesus had ended this saying, skili kaya pian mga ifing katlian na pa tol la pelas pro ni ket na shares kadali na flow lan mga kapasyen kadin matana ke malutut nga kadin de mixi fat kadin de flow la
Pang literary context sing. Na fingat tagal na ke papa na sing ke sapta singal ji for singan. When Jesus had ended this saying, me tukun commission siya, factual translation mangan, sum na ke discourse siya, next discourse siya, taga ke meto singal dolu. Na katriti meto singal dolu na ke me tok shangan kat singan. Taga ne shafta na meto singal dolu first lamal dolu saying sungan si betaga. When Jesus ended this saying, na si translation na ke next discourse. Na meliti me gos pataga. Nta saptal me gotinga saptal no lal kosingan. Wanang akalamia. Meliti me kosingan enclosed by the opening si ke sapta sini ke kosingan. Na taga kali ke forcing alone kotinga force long ol ma itaga akata ya kisil tamla inge. Kada loing dana pangan me kanung puksing. Jaldagan me gospel singan repent for the kingdom of heaven is near. Na inakalim na Jesus pa king Messiah siya ma klik na din kat ng tasano there Rome te oya siya o Jesus Christ mo kayo na ito ka in ralang in alda ka partnership kum na ke masingaw maskin na na kat mo tasano flok lalo masang kia pagat nga paragat fosyak na masingi pang na may nga pa forma diti mo katin mong yang nakimasing talak fosya tay kalan sa po el siya kuluklan na wangan masyay wangan na pa masyayan masing nara evin kong patatyang nagagluti kikiyap ngayon usangan misyo daga inakay ka akas makin ka nakay waki pelching pangit pelching may nagan tuyak flok na kamalan ka Jesus Christ pan kenek sukung na par yok shbegan galam gana meto sim na sin mati Israel taga na chikum na ga laita lal bolingan na check pa na Jesus Christ siya pa na misyo even check sila pa uchi mo uchi na chikum pang now with that being said kada taga na stewardship na ga kaslan ka na ga may uchi na chikum na ga in fact great commission ching amal tres ka daga uchi ma ching watching along working along pange me in pange general issue lan puk singa we discourse me gos ngani we me mai na noske nangin la sumnal tamal treskalan daga usi akata yalal na ke me mo didilam singa on treskal ko gulo malab asi be fak kulo kaksing gat ke met na ge mo mataga we got nige bel singa da phone at bel na shum tamlay treskal Ay, lumalap. Kaksigin gat ke literary context, historical context matako ngakom lotoy lake makat pabalikas na sila tamlo lipan. Anaging akalamia gravity ke mga de sikyak na ke matyan matul na tako in fact ke. It takes a lot of work, discipline, prayer, mga indaka ingashakat kya kayo. Na kilta ko aligi ala kyalam na shish ke fact ko ke literary context should be historical nga. Akkalami ve matagametigi saptalong ulalgusha kada fashtamet kemalututsimad yemdash mishing nga. Kadash ke meto saptalong ul algush sapta shaflashe ke gospel al meto angan. Na fosi alon gosh na ke longol pamalututa takakam singa. Nanganritela me fosi ngariti ke papal matagi kas kusayan. Na naging akalami kaya ngausipe na ke me kasing di sa katingkain. Inkasape ngasipe na nage ngakalami na kitalikgul. Sinalik ngay lalakita pa ke me makatsaman ngay yaningingangay. The maturity audience tasha pakus matlash kusaya. Katfin loeng na ke saptalong ulit ko siya na
Oyesima reklegengen. Elosnan ka na mo asin kenik madelgan silye kelyaksingen. Inten aş masikyak na ke. Nanen jingan pa tako ngay sapeke tako inakatayal tamlalipanan. In fact, la malemo molyak limisya. Religious leaders nga din ang lalfungike. Nara kumenan ka nagikain no iya matagawin mat kulngan. They don't want to lose face. Pape na o iya sima katagawin ko sa online ministry kaya. Fin masi fakyak lagi pa pala kadin na kadin nakalimbi. Kat fin mata true na kay wordlan kasan gata. Ela wikat. Nara mat Pharisees ka dahil pilot lan silya tumsing eh. Nigilin aktolo. In mawangan, fact mawangan mit pasalam manol Jesus. Kain wangan claim mail molyak lagi misya. Nara dahil silya should be dahil likiya posted card nga in karangan. Napa kalim dana. Pharisees ka dahil fail to understand. May dahil fail in understanding. Wangan yot, wangan seal, wangan card ka army. Kain security. Kain prevent Son of God from rising again. Kataga ki week singa samsam kun stewardship ay ben ki mission. Nagosfin lupsila ke fakal dam lipana. Ingin nakataga na ki management na ki stewardship yan malan kata. Kimatawa kin week kataga samsam kana Malakai. Ke main siya na silo sa esang. Nataga sang samsam ke Exodus to yung lalkos. Sistaklog to yung lonkos. Fasyo na ke itkosan na ke sang maregeniye yok na naging na ma asya. Nakataga samsam kunin na tayo ki kat singe. Kat provider singe. Kat siya makarangan nge. Na kataga ki ladalal po ki lukorin. Saptaya fasin ki on ko rayepe. Pasan ko ki siyan mi ko ki. Kagaga tasta rayepe freti. The highlight sige lesson name sige madutut misingiya ki oyan generosity singe pasamsam kunya kya. Na ingin nakataga na ki samsam kunya na ki nga ko may manage if kya stewardship sige malan kata nga ingan fashalik na fella na phone. Ki maritsi makatri de la praila kaya fasingalan ko fak mo emat lut singa ul siye. Elosom nan Galilee. Na fin also ko yan siya siyel pakya na siyelos. Wasingalan ko spangan ke payapal matal ke kaskusay na dasyan. At finli the 11 disciples siya siya manjaknan went to the mountain in Galilee where Jesus had told them to go. Singalan ko singalit ko siya na yun tagay ni Fash. Singalit ko fakla. Ekilos tiyel. Elos halo na sil. Ekata silo salalo. Kasing ni saan fakla. When they saw him, they bowed down. Pa-worship. Halo siya. Though some had doubts. Nara. Kingata ko samsam kun na ki kapun metolongol itkosha. Ngakipit siya sima siya molyak nga inanyurukom. Na elvin da kakatangla misya. Katangla makuluk na kayo afin fela siya nga. Na kingam siya kaksaksing lasin fast to kola kate katangla pe.
Nakatlila Christian history jenge pas central faxima ngakum tu fam singe. Make resurrection jilan Jesus nge. Molyak tigi misa jenge. Elde molyak mukena. So I got you in got baba ingena. Nakispe singe church amasayak fe. Nakareksin siya kya fin te sikya ko iya singe. Met church la kuma tu fe. Kadang-kadang liito naman na unique siya bang eh. Kat finakap siya na ki kata alu siya yan eh. Pailang siya mga kumtufeng eh. Ki resurrection ng God naman na unique siya. Kat te sham-sham ki ethical system ka concept ka mema. In fact la mo lemi siya le maulyak. Napasikyak nga. Nara kirpin resurrection siya nga ingena. Kaditala, toko sa island ka siya. Elta ka na ki earth history siya nga. Katakila na kingena. Kat kyalim kela. Kirpin resurrection, death has been conquered. Nakil mulyak nga forever. Pangayakot lakum kadin mo. Elos na ka mamamtulal fungi emo soek pe. Nara kat finnan kang ki resurrection singita na it gives us authority as church witness. Kaya mga sikya ka kadalita na ashmet law pe ki molyak lan lemo. El tuyang na sinmet po emet pas. El tuyang pe na sin James. Pasta simit na vina Jerusalem. Nara usye na si kum sacrament lu mga kumaske. Kato ka samsam kun ki wikmeta. In samsam kun na ki lots of passing eh. Ewaye pe na ki baptismal sing eh. Ingain ta ko ana ki duo sielos vasna emaus na risen Lord and break bread welalos. Nga ako minalakyalim ki kalmeyen resurrection singe lapang akum tufam singe. Nara kita ka nasikum ki first singaw on ko singalit ko singe. Katlila Jesus el secret commission singe kuno kon falat singe. Ana ki nga kalim yenge. He made several appearances. Arson on Belma Gil molyak ngen. Tukun misya molyak lalan. Resurrection lalan. Na ingin akalimia ash disciples singal si pasamram kunyak ngen. Tukun Judas Iscariot estamol lala. Masin ka na si kumke mapit siya singa na pa. Judas Peter. Jesus ang kewa chance na siya los. Judas siya matake masilelan. Misya. Peter lekle. Forla. Fakak siya metal tao sindolo forla. Skilipit siya siya nga. Nakakimerit siya fakla. They went to Galilee. That's what Galilee. O ana ki siya siya akalemi na siya los. Fulok ni ki saptalong longar fastol ng luwan. Ilaya ba akalemi ki fastingaw ki maritingin ang art directive malemel da sang siya los. Napakalemi la in maslon singal sima liyelem gel molyak nga asyasyak pena as alalola. Na anayin masima metoil punyengin ang epa and analan de mars lingering in the minds of the 11 chosen. Nara nga kumenan kapela
Kel tu yang el faktan si lalemo mauliak. Tarakta ka na sikom la. Nga kong finash pe ki o yesinge. Nga kong me kapente pe na alle me ako la na ke. Mente o na ushngak si basikyak ne. Na pangan for singalon ko singalit kosh. Masimet na kaya parents is ma el sikyang na sin kasimet ken maulyakan. Inge na katsamram ke matamalo tu singal siye. Kaya ben chuda silwangin le. Na fasong ulan ko singatol ng luwa ya pelong ulan ko for singaulan. Pa directive singan pa idalin somne the fact meten silo sin somne kalali. Na pasmonyak na ke me alolo lan kata silosa. Na ke pasak singalay ko singe fani na ke longol singalay ko fakla. At siya da ka na eurolos. Kaskas na silos. Fact kaya na kayo wow da ka na sik. Inka sao finfela. Ke mainge ko som aramay din matan fel na kayo. Taylosin mattamaklut-lut. Pep taylosin en papa ewen engan matal. Lutina silosin liang mana kayo ngasap ko na siwos. Eli ang awi ko spelling na kayo. Neki shafla en fel. Ke fasak singalal ko singen. Fakla when Jesus came near, he spoke to them. He said, all authority in heaven and on earth has been given to me. So wherever you go, make disciples of all nations. Baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Teach them to do everything I've commanded you. And remember that I am always with you until the end of time. Kaya fasing alay ko sige longol da ka nga. Masimain da ka nga kumin loang na kaya pa. Pelsi mait sila kom fastigi ka ta. Na katali loang na kisam-sam lalosa. Meka safla, wulwul safla lalosa. Nara tiya siya likiye instruction lal. Nasin matamalutut nga. Siya yung instruction nga isang complete authority over heaven and earth. Skinan ka nagkakasi nga intaka itakyang. Kada sang nasil siya sang complete authority. Inkashaw evin fela. On the basis of this authority, napat siya fact na siya dal. Ma elosin som. By fact nga. Go and make disciples. Nakidat preacher, idalin baptize sila mait nga elotelos. Mekan men making disciples siya nga. Inakalan na sin matalal fung isa siya. Ladale fastukun lem fakya. Idala submit na ke lordship lal Jesus of fakya. Na kikat siyam ke stewardship siya nga. Pataka na ke to take up his mission compassionately. Masya madal convicted na ke. In ma compassionate service padal wake kun. Liban na siya ke piye nga syupe tagot academy ke sacrament luong. Instruction siya luong bakla baptizing is important. Yok syupe. Mayenel united believer you're in Jesus Christ. Kaya syupen
mise ke makuluk molyak na ke mol sa si nara ke got sham ke me baptism got sham ke submission to Christ got sham ke willingness ke got submit da got esang iskat yang na sin Christ as willingness as case katin mol gen geneklan gat kat te mol gen geneklan gat mukena o kat kain aklin yaki with the identification lakat covenant people kat matlan olayan nara ke pelsin baptizan matulungan factor kainin papa kainin wen kainin ngan matal in kain takausi affirmation si ke reality si ma kat fact mo trinity concept singe matakat directly yun Jesus el sifena el den fact mo baptize los like names ayel mo into the name of the Father, Son, Holy Spirit. One directive silala. Market Trinity singe. Kat fin lo ang laki meto sapta singal fastimigos na on gosh. Previous mission si malemel sang nasin met na malitut nga. Disciples ngayon som nasin may choose mo kayo na. Napay ngayon na mission siya ngayon na pa in som na kimtan fel na kayo. Na para reklamasi nga ka kasi si ma sang akilin niya pa ingin na create commission siya maynil nanak na phone na tan fel na kayo. Hindi ka na si kumla matamalutut nga they have been trained very well. Siya yan nalutiwobo. Teacher siya malalmit matemeta. Patafalos lang eh. El sang bekay sites na selos. Insigalila de la siya. Case in point. Pasikyak na sil pite. El lafo ka na del tolo. Despangan. El deluti mo kayo na. Slaklag Judas kung may batan kimamran. Intilje. Elos kita la siya mo faladin maslolos el vinefasta kailos. Elos si pesin siya, inola nielos. Taol siya. Skilje PowerPoint lang eh. So they have been trained well. Asya they'll seen the risen Lord. Dalina pa yung mga si malfak lagi. Misya mulyak siya. Nara, sanging sila halos nga. Siya yan, commission siya nga itakyan. They were ready. They are ready. Insom, lutina sin fell on the phone na. Ayin, kain, akos command, sap malimil sang na silosa. Nara, ingin at kayo nito ala. Matamalutut nga. Akalimila, matamalutut nga. Inito ala. Iyas, anan me, palanpel si, lapse of time si, in maslon, misya mulyak lang lema, nakatsamsam nage, si feel pe faloko-lala. Nara, usina si kumpel si nga, nake-lapse si nga, ke-time si nga, ma, kipel si mael, misya, mulyak akalim yung mga, el suwak na rin kat papa, nakatmut ka nake, ako lang nakitakalala. Second coming. Nara kipalanpel si nga, kat na kayo mapangbang Jesus followers, Ash,
kalensap siya mission silakom. Si velalap ke wik misengea, samram ke stewardship and mission. Nara king ako meken followers of Jesus mission lakoma siya yegan bang akom akfashing evangelize. Kategen mat support kat faka kasan gata na finfela na fon. Billy Graham eller kan o yesing. Siya kong baptize sila. Na siya kong niti meta ke Jesus. Elosin ma furla. Inana kom. Convicted ke kasan gata. Narang akong finde convicted ke mawala na alrada si komo. Efa ka laska ganyan stewardship ke malan gata. Nasin mat wiyasya. Elosin ngat mate liye mga akong convicted. Etele taga wikat yang fakya. So, nga ako menina, inalena ito, masing about Jesus. Inma, kat pwendo ki metan garas na oron. Kat faka kelking ngeng. Mapay si waslala. Lasing kenik sa ko fan na. Chon singa lakot fason kosh. Wangin mat sum na yung gat papa fin cheke el. Nara nage wosa siya singa nage good news singa Any foretelling, go forward to all nations. Kaya kumara na with the same authority as that Jesus still command nga kuminsom faka ki good news singa. Katte faka mo kayo na akatafala. Make disciples. Nagitok siya lala. Lang akom sum nagi next door. Kung akom sum nagi sipa na country. Masingin an yoros. Make disciples. El de option siya. El command siya. Nasikom na kewa. Kasyesh na kewa maito. Tang Lord Jesus Lord. Nara, king akom akos. Inaroingenan. Ngakum kayo nito, we have the comfort in the knowledge that Jesus el wikat pele na kayo. Ifo, masing el sikya. Skeshben silya kitay nganlal. Kimolan matlalal fungi. Nara, ngan matal siya presence of Jesus el wikat. El tigan fastigi ka na kya kalemyak ki son sapta singa lakot fastang lon kosh. Ka finne rek masapta si fasakos na kalemekos. El sak na wikat ne musing in spirit. Napay na ngara kat kan ngitlali na kya kalemyak ki ikesal dam lipan ki meto sapta si ki ilaksang naksingen. Tawak yan gospel lala taga in samram ke Emmanuel, God is with us. Narat ngatali na ke mana ke wama prophecy ma reklege oleng mata. Takate lak na yaki na si kumke elakshaunak si ma metol da ka academy na ke credentials la Jesus. Lal toko siya silang fel. El te military ka political leaders siya. El disciples siya. Kaleta ka in orela the fale disciple. Inu siya fintrack siya. Gospel siya lo sin faculty. Pangimisaya siya matsamsam kaya. Urek maganyak toko siya ki gospel siya. Mayen. Elos kapsa mo lalo sa naki may call si mga inusyalo sa bata ko siya. Na panangara nga kung fin refusing kain serve to ko siya nga kay King Jesus na oya singan ba
nga kum ri chia kia be savior jing the King and the Lord Jesus Christ panganen si mga tuiweo tanga kum hindi ila kuno kon na falat si ba utaga na si kungela matsi siskias nge kasya makatagay na osin na siya kuno kon falat si nga din na lakfashi anak yu utaga na fashion tamli pa ne pange kasalak na ki metolong lager fasingalon goski longol belange shot na siyong guminchi punchline na kyan lamala mute nga kalam mo inwa na pel na kay wangan wi met na kay walash mataka dige pshalos wi elos na kay washam ta ke background na nan wi ko woshin kakshikin kat kema ikek na sil tamal treskal el daga ushi credit commission chinge me o yeshi mataka ke mali tu chilash kon na kay wan ka sha fellow dak chi she la kalam I think that did na pa penangan ko mark makinyak ke creation yo na pa gan kalam ke la kuno kon chilo komwe wana nga liak ke ne she kias nga ligia magatikan sum for fin fela ngan kat wanin ke en bang ngan kat pain na in we kat ke stewardship ne ke mission chilash ne wana la kalam me ke me or machie fasali kosh tamil triskal de ligia from no chike ko singa to ke ngan kat ke mo chilash ne na ina na pa ka din shusta ke ngan kat born again get spiritual and God, the third person of the triune God. God the kind to go rock line something without him. Bang machine, bang a source land go, singing like a mold dispensation of grace shigarashkin. Na get up to a shoot again on God. I was still like a what matamly triskelation from in the get me. Baptize sheep and lots of passing. We are not going to teach you like you and I was still again. But I'm like think you get got the Holy Spirit. Think is just now. Indwelling sing bang initial stage my ushi causing indwell, got full out indwelling of the Holy Spirit to go. Nakatakan like obedience. Nakanta think is just like on man God. Nara think deep on mold. Mata siloma wangan la akum ta ting shishis na ara online kat kalam in moldo man ara kum kalam sinaling fella singa pangit ko sima ina nashish kadinara stewardship properly stewardship imalan God according to his will and at the same time got to proclaim gospel singa pangmaching God being transformed we are being sanctified and at the same time God remain as Christian, God in proclaim gospel siya. Pang kuno kon siya, for a picnic. Di ba yung picnic pang? Tien. Di ba yung uniform yang? Di ba yung recross yang? Tawal yang? Mem tawal yung kaya. May yung siya palas kaya nga. Kikiyat na lap siya patakan na siya matlas ko sayang nga. Tawal yang tangit nga ross yang. May siya katas kaya nga. Pang malay siya na. Ito kan kaya pagat niya. Na viskus moin nakiliti sila tamlay ng afra na paella. Iti na sumtan nget aktivi na taga nagamang yan sum paroy. Ngan man kadikas. Afra na pae bang may na kadinaskia. Kat taga mo kat tapla kadala kuno kon mo. This is a life change. Pang compassion si mataga ke kat akina na langkalang yokman kat if in shakshinet. So therefore we are being made gracious pe. Kadahingan insang mana kayo. May katiyak na pay. Bakit nyoklan kat. Langkalang nyoklan kat na siya. Pero generosity siya mahal daga kalim yung it's part of the deal. Compacted inclusive na kaya ingan si mga kumtaga akalim yung kadahingan inakalim yung walang kaling bel na kayo. Ete daga may katara me mensap kunya kuno gigan mo kadaingan to panga mas mga liak na ba ke kusayang ministry ngena
allowing the na makikiap singa to wanangan ngasangay la ngakim dana ke malan ka to when bang caution patago ke lengs shimit nata siya bang caution alia kingen nga ngamul kun el chambro nga tai pi rom sakta singa me gor fosina ke singa likos kuno kon na ke me tu still rom singa me gor fosina ke singa likos ma tai pi nga loin na ke mangan loin na ke chambro lain na we're in me at the feet of Jesus Christ. Bang ma kusangan misrias ke. Ketika mtau ke malan felingin. Ako siya bang. Kona siya bang Jesus Christ in the presence leadership lan kat the Holy Spirit. Wangin mi siya temasi katasken. Wangin makay nisla lang si kawil silan kat na siya. Naragata lakate si flock to in fact malan kat inoy lang silan kat kadata ko. Matlar makuno man ba duya gankin lang kikiap si mataga blanket ni musin matawagin lunch lomshuman dagin lomshuman project ni ketla was 66 projects may takyan na jil tamal fresh kalinga may pangit ko sin kaslan ka nakadino ni shusta kan online kat machine met parang akalan mi mo chijel mo me matawa na churus ni kan ngon may sang singo dakot na chu Umtikain so manan ne siya church la kalaminga. Umtikain for formality of one and one ko. When batch akalamia ke papalang. Ko ngata ko ke ngon man ka. To ko rela me Virgin Mary budada ya. Ang caution garden mong yang usie kas mong las na sis pa pakulkat. Na vin kom nie tamalel tamtal met las ko sai. Atleti orek. Wana nalalo. Pangil yung mga tasking. Nayalalo. Kapanin fototulikim ni Timekos. Amdali akatay sila lilangin na. Skindi mga katasking. Mun katita la pangin kanigin mo. Katsanga taka minak falyam gana kataka. We know the message. We live the message. We are the message. Makyang man ka. With that, God bless you and your family. Maku lang malab, we kung kaksaking katke, may kakta na siya nga, inoy lang silang kat, at the follow up to. Kamal tres kalada ka, punchline niya mga siya, sa fila, to ko yung nga, ngi aslan, nagawa ka, dito ka broil, passionly, katin esmak na ka flock lang lime. Flock silang lime nga, pain na siya siya nagawa. So therefore, we must be born again. Isus the morning on, when morning on pa mo, pangko siya makatakas. Kagat morning nga na, they always go to the Great Commission. Matawag kay Rosh, ininom siya to the end of the world. Ako naman laptang al-tres kaligam aklen, kung siya pwede sila ng jibet agawi, may tas ko siya yung kaksip ng kakipel. Wako nagtala na siya, ang fawag siya ng prayer. Gula malap. Well, glamalap nga, para nagkifakloman, kaksigin kat ki, kasa na yok makom, sang siyavan siya liyawi peki maluto da. Kikat kaliye nga, ngakiw siya na siya smasi nga, inan yoro siya na kifaklal da malipan, ekilak kalami pela, ashiwos, usye na siya kadin, alayas maklavin ngan lan gatwengan, nakatikan propel ima lan gata. Na panang presence lan gat, kigadetala asha, na mission siya mataga na si kumnge. It's not based on what you or I can do. Mission siya based on Jesus Christ. Big difference siya bangan. Based on what he's able to do. Wangan siya malika na rin. Na panang efa wangan foto to nila kum. Kat akostin na nagifaklala. Kat pray na siya. Meti kat som na Judias Maria. Kat esang na silang kain. Ikesa na si kum. Na lapsi malu siya na siya nge. Kaya suwak na rin kat papa. Katang lami siya.
katanglakkelyak na moulyak inakkalim yakasila ng fulok nirin gatpapa in indersit cash na lapsing ang nige fulok lalo. Pangayan singa kum kain kapun keskin na ki conviction gawrik malakumo. Narang ako lang malap ki maluto chinge. Nga ako minni na ki Great Commission singela. It's not about what you and I can do. A market presence lan kalan Jesus in God siya. Pail mo ngaliki e paraclete chinge. Skinan ka na ki talik sinatas mas. Katigiya power for break in kaila. Think about that. Mga Great Commission singing. Kamaliban, lamalap ng vlog at kan kalia, aglan na matlas kan. Kulo man lap tamlay. Ay, guys, ang emotion. Right? Kulo man lap ke. Kadya ka na ke proy lasho. Nanu siya emotion loyang na ke. Kat kulo man lap ke aslan na ke wana tamlay tres ka lakalim nga. Kadya ka akilin mo ito. Ngayon lol na. Kadya akilin kumus. Tugunin masih proy siya lash nga. Lata ka pe, sidal ko nuna na siya flokon ko us mi nage picture. Yok siya pe, kati nakilin faklo us na ke belche nga. Kata ka, na siya pe, nantay ke met, fak mo amen, orit ma ko fos nga lo, kuklo man lap na siya pe. Tambal Jenny, Sikra, kayo pe na siyong, God bless you family. Nershu M. Nielsen, BNI, God bless you, your family. Nelus, Maxing alone course, Shaklu, Maxing alone course, Lomalap. God bless you, family. Nelus, Kumpe Bangay, Mala Arspel Nagay Wakulomalap. Tambal Root Charlie, God bless you, your family. Long last neural draft. Lambert Jackson, Kulo Kaksakin God. Tamil Triscal, Bangan. Kulo Tamil Lambert. Na neshepe ngan riti pe masum nikiange nakaya gat kaywa matlas ko sai siema delfin oro travel lal fela elena na in arch passport chilal when finwangen LTA coin ilyak na ke en shen ke en langon on Finwangen Holy Spirit lan God inel, el fa tena kain ilyak na ketoko siya lan God. Pange masi Jesus ele arfis ke rapture. Orek ma luo foston ng alkos. Pange pelche kum ka in age magkitelan God lan ngan madal. God bless you. Dispensation of grace siya padash ka nga. Born again, regeneration jibang, born again. Isyusta kang online kat pa ng chikchakingin na. Pero kulo man lab na siya. Nelus kulo, God bless you ba. Negade kiyoshi. Praise the Lord. Ekayo kulon singkat, kulo man lab. God bless you and your family too. Kulo man lab. Tamlan michio Netflix, ekayo, God bless you, your family. Stinsan Waku, God bless you, your family. Gulo malap ka aslan met nagaywan na lose, trak pa na kum gulo malap. Darlena. Stinsan Neshepe Youngstrom, si Sakluk. Roman 8, 37-39. Gulo malap. Pangan fossingan. Gulo malap. Nelus, amen. God bless you, your family. Negenye Charlie, kulong malap kebena. God bless you, your family. Neshebe again, kulong malap. Pet Osi Thompson, kulong malap. Nelus. Abot, God bless you again. Kat kulong malap. Procula Nathaniel, kayo pe, kulong kaksakin God came. Stinsan Waku, kulong malap kaslo mo petam. Tamlil, God bless your family. Mackenzie Nita, kung gulo malap, kaya suman pa. God bless you, your family.
At ang dahil Kenya, Charlie. God bless you and your family. Pangamit matagal ikiye pasyalo sinap nas magkumsom wikat. Pasya kay yok wikat. Wikat katakan na prayer. Kung ni kadin na kadin ako lang nagka-flock lang lang one ang nesipel dikiyangan. Mول singa pa na kadin shusta kyangan man God. Pangamasing kung full na liya siyak na manas. Put your faith in Jesus Christ. Pwede lakalam yung pangan pel si mga niliyak na yung matsingan. Pangan lang kalan. Amazing grace si mga daskan. Nas katsum na kaya bro eh. Wiya. Yang ang lapas. Yoros nga. Katili tatar. Kaya nang sang na siya. Makain. Ang life nila. But bro eh. Papagadalir su kaksyakin kong kemana kayo. Fashion na Lenak on course like a Trump from good stewardship mission chin. Siya kung makalim ka or masya fasal course when na met lang ulas Jesus Christ la kalim. Ngon man God kadin matan choose them son. Met sak man kay wan matan son. Ni ka na release mo sanction. Na sin some witness. Daw na choose them Judea Samaria to the ends of the world. Papa when I'm on makalim ni beke Genesis chapter 2 na ke footage. Pa Jesus Christ. Elta ko misya crucified yakiel el misya pagpagen mo yakilan akto. In maslon na nang olil wala losil sap na silo sin matasan. Akalim mo malinsingaw rela. Pentecost si mga makalimin ay kaya difficult nung doon. El sokak sumasin ka siya. El matalepo leyo. El level ako. Wana lakalim kaya son saptas nga lakot fos na gato. El aso mako fagil sin papa. Ma level ako. Pero flok siya nga papa. Bakat proy. Bakat proy. Nak manas na siya. Ak fusha siya. Ak na nakikat kay siya, intervene kay Belching. Nakawan flok no room kay Belching. Katinti ka pash na kay Masifel nga, katinti ka, when na machisi lakalim mi, na siya Nicodemus. Truly, truly, I say again, unless one is born again, he cannot enter the kingdom of God. Baba, nak manasak fusashikat. At pang na sumitola kat fototolay mana kayo. Kat ito lang astafing lang na yok mapain kat fashion yellow lakus musing. O kat ito lalal fung ipe. Ko saan lang minisi lalal fung lang. Mukat pakotin lang siya. Matayin siya. Kaya na lomba matlakawain da ka na kaya mapay. Maula siya pa Jesus Christ mo kayo. Wangan yung kanik siya. Siya yung wan na dung. When a son siya lago for son ko siya kalim. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Jesus siya kalim ni. El pa yung kenek suko fan na yun. Mana kayo makfasya klefasya. Kung flokin kat na litu. Kamulas kay sin fak. Kalom mapayalom kawan na yung Jesus Christ. Na paano ngayon kenek suko na kefela siya. May sangsing na tagayin kasama pa Jesus Christ. Ragat pang na siyong baba na manas, rala ka dinalil ito na paela, makikiyap siya mauskat nga, asin pong dar. Kat proy ka matlas na kayo wain kangkin, litikikiya. O yan na kayo matagay, in uskat taliki, akwak paelong mas tagakawan na ito. Agadin falok lang, matlas ko siya around Jesus Christ ke Belching. Siya taga ke lang siya mit ke 1902. Wangan in kanik siya yan. Kas mo siya fan. Nagat proy na siya mat force natas. Elos ma siya panatsun na diyak na pay mapkalim siya nga mapay siya nga. Gat proy bapa. To kung intervene. Kung Trump na siya mat las na kawak siya yok na may kulas na. Elosin tuit lawr makin
makikiap siya. Agadin flok na ro. Papa nas long proilash. Long proilash ke belching papa. Yurong wanan maupe. Katulad funikom na kume. Topuk. Inoy lang silong. Impellong. Kat proclaim kay na Jesus Christ. Na met na kayo masyat nam take. Yok na met kolash finan ko siya masyat na makin papal chima. Taka watered down niya kinga. Kat declare mo in 2 week in the name of Jesus Christ ngin. In one level makin niya. Man pau siya force lash ni mo siya ngin. Long proy lash papa. Kasi kat kadin fulot na ro. Kadin yin siya pasilya taka syukum ke belchingin in proy lash. For la liki makuluk lash. Nas we got long proy lash. Dapat kung matay lang kalang pakatay nyok long inte 2 in we got kadin fulok na ro. Ak fresh in shares freshly klar sa arsing pong na manas we got ngon long in we mat na kayo siya sin siya larsing ngon long in we got freshly siya larsing mat lalal fing long mat na kayo takading moling ngon in tal na kayo wana wali lakin na make a room sa talikos when moling ngon na pa moling ni ko ang misya kat sound of lock ng lem. Utak yak siya masam from kanya. Kasi ito sunod sa tako for single dolis ng lalikos. Fashion galar siya kading ala siya masyarsin ka siya where Jesus is sitting at the right hand of Father. Glory, praise, nagayawan na room papakipelsin. We got, pain got. Kat kulang malap kaksyagan ko. Kainin Jesus yung matang laskat proy. Amen. Amen. Number 3 called finish on. Kali ko lang malap.
them go.